Bakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije, tubaha namwe bivana aho muherereye. Aha ni ku mutumba wa Rukungere, komine ya Butihinda yagutse, intara ya Buhumuza yagutse. Rero aha izi nyubakwa mubona ni inyubakwa zo kuri izine itonora ikawa iri kuwo mutumba wa Rukungere. Rero izine ikaba imaze imyaka itari mike, aho imaze imyaka irenga nk'indwi, bivuze yuko imaze iminsi ikora itari mike. Rero aha niho hari itonorero ry'ikawa, aho twovuga yuko abantu bari muri komine ya kera ya Giteranyi, bakusanya bose bazana ikawa igihe c'ikawa, bagashorera ngaha kuri izine, ku buryo n'amahera ariho bahemberwa. Urumva uca usanga bimeze neza, iterambere ridasanzwe, aho ari abanyagihugu bo ubwabo bagiye hamwe bashira hamwe imitahe kugira ngo bigirire igikorwa nk'ico c'iterambere. Murazi twovuga ko nayo ari ibintu vyiza cane kubona ahantu nk'aha bagira ihinguriro ry'ikawa, ku buryo bazitonora. Novuga naryo ko ari igikorwa kidasanzwe, kuko aho bahora bazisya, bazisekura kugira ngo bazozidandaze zumye, ubu bakaba bazishora uko bazamuye, hanyuma bakazishira kw'itonorero riri hafi, bakazitonora, hanyuma bakazoja guhembesha, bahembesha tumenyereye amasaha yo kwisi, harya bavuga ngo ni kw'isizene. Kw'isizene wumva bivuze yuko ari isezo yo guhembwa. Urumva yaba ari isezo, caba ari igihe co kuvuga ngo hageze igihe co gutora amafaranga, niyo mpamvu baca bumva ngo ni kw'isizene, urumva niyo season. Ego rero nivyo gushima, nivyo gukenguruka. Aha naho mubona ni akazu kubatse, urabona ni aho bagira plantation à serre, aho ari akazu bashobora kuba bokorezamwo ibintu, dufate nka pépinière. Urabona ko na mpande yaho hari pépinière z'ivyatsi, nayo ni nka pépinière aho bateramwo ibiterwa bigakuriramwo, hanyuma bakabikuramwo baja kubitera. Rero urumva yuko ari ivyo gushima n'ivyo gukenguruka, umugambi nk'uyu nuwo gutera intege. Urabona n'ibarabara rijayo bararikoze, rimeze neza. Rero iyo ibintu nk'ivyo bihari, iterambere ribaho, abantu baronka aho bashorera ibiterwa vyabo barimye, bakongera nabo mu kibano batandukanye bakaronkeraho akoyoko, bakaronka akazi, ako kazi nako kakaba amafaranga abafasha gutunga ingo zabo no kwiteza imbere muri rusangi mu bikorwa vyabo vya misi yose bitandukanye, bifashishije ayo mafaranga. Rero murumva yuko ari iterambere ku banyagihugu, iterambere ku ba actionnaires, abo baba barashize hamwe bakavuga ati: "Reka tugire ikoperative yo gutonora ikawa, tukagira iyo usine", ndetse n'igihugu muri rusangi, kuko iba ifise amakori itanga n'ibindi bikorwa bica bituma biranguka bisunze iryo terambere baba bashitseko. Rero murumva yuko ari vyiza cane, komine ya Giteranyi ikaba yari yarisuganije kuri ico gikorwa, kuko bisaba inguvu nyinshi, bisaba no gushaka ku kuntu baba bishize hamwe bakabikora, ndetse urumva hakajamwo n'inguvu za leta, kuko leta n'umuvyeyi wa twese, aho ashobora kubaronsa ibikorwa, umutekano wo gukora ivyo bikorwa. Ivyo vyose tubishikako ku mvo z'umutekano igihugu kiba gifise, igihugu kiba kironsa abantu n'umwidegemvyo mu vyo bakora. Rero murumva yuko arivyo gushima, dushima ababikoreye uko, baba abanyagihugu, dushima na leta iba yemeye ati: "Uwo mugambi niwo mugambi nuwo gushigikirwa", akawushigikira, n'ayandi mashirahamwe n'ibindi bitandukanye bishobora gutuma iyo migambi iba neza. Rero turabashimiye, tubakengurukira ku badahengeshanya kubana natwe, dusaba kuwutaragira subscribe ko yoyikora, uwayikoze nawe. Agakomeza agira aterera ivyiyumviro uko bimeze, akongera akanabisangiza abandi bagenzi be kugira ngo akomeze kugera kure, akomeze gutahurwa na benshi. Rero murazi yuko imigambi ya bamwe ituma habaho iyindi, n'ibikorwa vy'uwundi bigatuma yibeshaho, bikabeshaho n'abandi, kuko iterambere n'iterambere rusangi n'ingirakamaro. Rero tukaba turangije tubashimiye. Ciao ciao.